Saib luam nkauj noj tas mij na. Xav noj tas mij no qhov noom no ntau ntau tsav ntau yam. Noj cov qhov noom liab ntsuab, liab ntsuab ntau ntau yam thiab. Peb los saib txog ib tug seb npe hu cas hu cas na. Thov txim os, npe hu li cas, zos nyob qhov twg os? Xyooj Mim nyob Npaj Maij, Leej Xaus yom. Thov txim os, dab tsi koj tus npawb WhatsApp thiab tus Facebook yog li cas? Tsis nco qab tus WhatsApp thiab tus Facebook yom. Tus fev sau tias Xyooj Mim Vwj no. Xyooj Mim Vwj yog koj tso daim duab zoo li cas rau hauv koj tus nab poob os? Daim duab no tso dub ntoo kaus mom dawb dawb. Los, ua tsaug na. Thov txim os, txhob thaiv koj mas, txhob thaiv os. Tsis thov txim os, koj npe hu li cas? Maiv xeem Hmoob. Maiv xeem Hmoob Xyooj yom. Lub zos ne? Thaj Veeb Npaj Maij yom. Thov txim os, koj tus dab tsi npawb WhatsApp thiab tus Facebook yog li cas? Tsis muaj los? Tsis muaj txog Facebook WhatsApp huv si li los? Tus Facebook yog li cas? Maiv Tsab Mim los? Los, yog leej twg nyiam thiab no los ho kuj ntaus nws tus dab tsi npe Facebook ntawd na, mus tshawb rau nws mam hu rau nws los yeej laib, yog tias hu rau kuv ua ntej kuv mam li coj nej mus nrhiav los yeej laib thiab na. Tus no ne? Qhia mas, kav tsij qhia rau hauv no mas. Tsis mas, kav tsij qhia mas. Tuaj ntawm no tsis qhia tau li cas na. Npe hu li cas? Lub npe niam txiv muab qaib muab qe mus dag dab na. Neeb yom, Neeb xeem Hmoob, xeem Hmoob Xyooj yom. Koj tus WhatsApp yog li cas? Tsis muaj WhatsApp, tus Facebook ne? Maiv Neeb Xyooj yom, Maiv Neeb Xyooj no ces teem tawm los na, yog leej twg nyiam no los kuj mus sau txog Maiv Neeb Xyooj yom. Koj ne no, lub npe hu cas? Lub npe Maiv Huas, xeem Hmoob, Hmoob Vaj yom, nyob Npaj Maij thiab yom. Ua tsaug na, koj tus Facebook yog li cas thiab tus npawb WhatsApp na? Nkauj Hmoob Lav Xaus yom. Koj tso daim duab zoo li cas rau hauv? Hnav tsho txaij txaij yom, mus saib txog daim duab hnav tsho txaij txaij ces tus no yog Maiv Huas los? Maiv Huas Vaj yom. Tus twg nyiam thiab no los kuj noog tau na. Koj tsis nco qab lawm ne, tus WhatsApp ne? Tsis muaj yom, cov no puav leej tsis muaj WhatsApp, ntshe yog muaj qee tus los coom lawm thiab cas ho tsis muaj WhatsApp kiag li, muaj Facebook txhua tus xwb yom. Li cas los xij peem mas yog peb los saib txog lawv noj tas mis yom, noj tas mis thiab noj cov cib es seb zoo li cas na. Ntxim kuv qab noj qhob noom. Pib co, pib co. Cov no yog nkauj Hmoob Lav Xaus na, tib co zoo zoo nkauj xwb, yog leej twg nyiam tus twg no los kuj hu sau ntawv los rau hauv kuv tus YouTube thiab yom. Kuv mam qhia rau nej los yeej tau thiab na. Tus no yog, kuv tsis nco qab npe lawm thiab yom. Tib co zoo zoo nkauj xwb os na. Tsis hais cov Hmoob nyob qhov twg, nyob sab no sab ub, nyob rau qhov twg los yog twg nyiam ces nug tau na. Tib co ntxhais zoo zoo nkauj xwb os na. Nyiam tus twg los sau ntawv los laib na. Cov no nyob ib lub zos xwb na, nyob Thaj Veeb los yog nyob tim Npab Maij yom. Tib co hluas nkauj, hluas nkauj Hmoob Vwj, Hmoob Vwj thiab Hmoob Xyooj thiab Hmoob Vaj na. Nyiam tus xeem dab tsi no los kuj nug tau na. Es peb los saib lawv noj tas mi ua ke. Noj tas mi thiab peb noj qhob noom thiab na. Noj qhob noom noj tas mi.